A o le a faagatonu le faamoemoe o lenei aso i polokalame faatalatalanoa o le Aoga Tusi Paia i Malua, o lau Aoga Tusi Paia. Ou te fiafia la e faalauiloa atu la matou laulau i lenei aso. O ou tafatafa ane o i ai le susuga Esera Esera, o le faifeau faiaoga, o se tasi foi o faiaoga talavou, ia, ma sausau le mataupu silisili. O tala atu, ia, o le susuga i le faifeau faiaoga fomai, susuga Samasoni Moleli, ia, o le fomai o le feagaiga tuai. Ma o se tasi foi ua alualu i luma lona taumafai i suesuega o le Tusi Paia. Ia, a o le la itu, o lo o alaala mai ai le susuga i le tama matua ia Taipisia Leilua, o le faifeau fomai faiaoga. Ia, o upu a le atunuu, matua lava le pusi ma lana felau. Aua e tasi lea lauia o le mataupu silisili, ia, ua iloga foi i le faasoa faaleagaga, faasoa i le Tusi Paia. O lenei polokalame, ia ua mafai lava ona auina atu ona o le lagolagosua a le EFKS TV, o le TV a lou aiga, o le TV a lau Ekalesia. E faapea le Matagaluega, galuega tetele ma felauaiga a le Malo, ia ua mafai ai ona auina atu lenei polokalame ona o lo latou tauau ua tuutuu mai i le faamoemoe. E i ai le manatu, o le a amata le tatou faamoemoe i le pese ua saunia e le aufaipese faapitoa a le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ua talofa Samoa, le toe taliu mai o le tatou polokalame, ua ou manatu ai o le a faalauiloa le faamoemoe o lenei aso. O le tasi lenei o faatalatalanoaga i lalo o le mataupu o le Tusi Paia ma le lalolagi ua lilofia i faafitauli. O le Tusi Paia ma le lalolagi ua lofia i faafitauli. A o le faamoemoe o lenei aso, o le a agai i le Tusi Paia ma suiga ogaoga o le tau. O le Tusi Paia ma suiga ogaoga o le tau. O le fesili muamua la, aisea e taua ai pea le faalauiloa o suiga ogaoga o le tau ma ona faafitauli, o mafuaaga, ia o a foi ni fofo. Ia, Esera, amatamea ia lau susuga i le faiaoga, o le a sou lagona i le mataupu ua i lumamea? Ia, faafetai i lau susuga i le Taitai o le polokalame i lenei aso. E faatalofa atu foi i le maimoa faafofoga mai o le tatou atunuu i Samoa nei, ia faapea so o se tafa o le lalolagi o maua mai ai lenei polokalame. Ia e tusa ai o se tali i le fesili ua tuuina mai pe aisea e taua ai le faalauiloa o suiga ogaoga o le tau i ona faafitauli, o mafuaaga ma ona fofo. Ia masalo a faatulaga ia le tele ma le anoanoai o faafitauli o lo o feagai pea ma tagata ma le lalolagi i nei ona po, talitonu lava tatou te aufaatasi o se tasi nei o faafitauli ogaoga, ia po o se faafitauli e pito sili ona ogaoga i le soifuaga ua i ai nei, o suiga o le tau ma ona aafiaga i le soifuaga o le tagata. Aua e talitonu le manatu, o le foafoaga atoa na faia e le Atua e aofia ai ma le tagata i sona vaaiga faamataupu silisili, e le mafai ona tusi ese le tagata mai le siosiomaga na faia ai e le Atua ma o lo o ola ma soifua ai. O lona uiga a talanoa i le foafoaga atoa e aofia ai le tagata. A talanoa foi i le siosiomaga ma mea o le natura, e aofia ai le tagata i totonu. O le tagata o le tausimea na faia e le Atua, ia na te vaaia lelei le siosiomaga. O a lava foi ia aafiaga ma suiga o le tau e tutupu i le soifuaga, o lona uiga, o lea lava foi e aafia ai le soifua manuia o le tagata. E ao la i le tagata ona iloa aafiaga ina ia mafai ona galue ai i le lumanai ma le agai i luma, ina ia taumafai e puipui ma tausi lelei le siosiomaga ma le foafoaga e tau faaitiitia ai ia suiga o le tau ua i ai nei. Aua e toatele foi tagata e talitonu e le moi le mea lea o le climate change po o suiga o le tau. E i ai lava tagata e matamata foi i luga o upega tafailagi i atunuu e mamao, toatele tagata e le talitonu e i ai se mea e tau o se climate change po o suiga o le tau. O lona uiga, e ao, e taua ona faalauiloa ma oooo atu pea le feau ina ia nofouta ma ia iloa e le tagata, ia e moi lava suiga o le tau, e moi aafiaga o le tau, ia e aafia ai foi le ola manuia o le tagata. Ia po o se tali puupuu atu lea i le e amatalia ai le tatou faatalatalanoaga. Ma le faaaloalo. Faafetai Esera mo le lagona ua faaalia. Ia lea ua e saunoa, e i ai lava i latou e le o talitonu i le aafiaga o le tau. Ia maofa foi i le le talitonu, ua tele ina lofia le lalolagi i le mau mala faalenatura, ia, pei ona i ai afa o lologa, mafuie ma faapena ona vaaia pea i luga o ala faasalalau i lea aso ma lea aso. Ia Samasoni, o le a sou lagona i le finagalo foi ma le faafesili faapea ona tuu atu i le mo le faatalatalanoaina? Ia, faafetai mo le faafesili i lau Susuga i le fofoga o le polokalame i lenei vaega o le aso. Faatalofa foi ma ofo alofa atu i le maimoa faafofoga mai o le mamalu o Samoa i Samoa nei ma atunuu e mamao. Malo lava le soifua maua ma le lagi matafi. O le taua o suiga ogaoga o le tau. Ia manatu e pei ona saunoa ia susuga i le faiaoga ia Esera, masalo e le tau faailoa le taua, aua o se mataupu e le gata i Samoa ae aafia ai foi le lalolagi atoa, it's a global issue. O le taua lea o le faatalanoa o lenei mataupu, ma o se mataupu foi o lo o lagaina ma fai ai fonotaga e pei foi ona maua le auai atu o le Afioga i le Tamaitai Palemia i nisi o fonotaga i lalo lava o le mataupu lenei o suiga tetele o le tau e aafia ai atumotu o le Pasefika, ia seia oo atu lava i atunuu tetele o le lalolagi. Ou te fia piiama lau Susuga i le Taitai i le finagalo e pei ona folasia e le Susuga ia Esera, e le ese le tagata ma le foafoaga. O le mataupu lea i le sauaina o tamaitai ma fanau, o lou manatu vaivai ai, e tau fesootai ma le mataupu lea. Ua tatau ona faatalanoa ma aumai foi ni finagalo o le tatou atunuu e faatalatalanoa ai lenei mataupu i lona taua ma ona aafiaga, ina ia malamalama le tagata soifua i lona tiute na faia ai e le Atua ma le va fesootai ma le foafoaga. O lea lava e manino i aoaoga a le Tusi Paia, e le ese le foafoaga, ese le tagata. A tatou talanoa i le foafoaga ma suiga o le tau, tatou talanoa ia tatou. Pei lava ona ou taua le faafitauli ua mavae atu, o le vaega o le tagata, o le vaega o foafoaga paia na faia e le Atua, lea ua afaina, ae o lo o tatou talatalanoa po o le a se faiga e fesoasoani ai, ia, e faaitiitia ai, ia pe foia ai foi le faafitauli ua agai mai. Ia e muliai avatu se manatu faale-Tusi Paia, ae pei o sou lea taofi vaivai lau Afioga i le Taitai. O se mataupu taua tele mo le faatalanoa, fetufaai finagalo, fefaasoaai, tatou malamalama i le uiga ma le taua o le siosiomaga o ona suiga ua tatou vaaia i lenei vaitau. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Susuga Moleli. Ia o lea e matau atu e tagatasi lava lo oulua finagalo i le taua o le faatalanoaina o lenei mataupu. Ia, ae taua foi le faatalanoaina faatasi ma le feau taumolimoli a le Tusi Paia. Ia, lea la lau Susuga Taipisia, o le a sou finagalo i le molimoliina o lenei feau taua ma lenei mataupu taua, ia, ina ia ogatasi ma aoaoga a le Tusi Paia. Faafetai mo le avanoa i lau Susuga i le Taitai, ia ae muai faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o Samoa faafofoga i Samoa nei ma atunuu e mamao. O lea ua manino ia le gasologa o le fesili i saunoaga i susuga i faiaoga nei. Ae ou te puea le se upu mai le saunoaga lea i susuga ia Samasoni o le malamalama po o le faamalamalamaina. O le mea mautinoa lava o le ki lea i le ola, o le malamalama. A le malamalama la se tagata i se mea, ia ona leai foi lea o sona aoga ia te ia. O le valaauina lea o le Ekalesia, o le valaauina lea o tatou uma, ina ia tatou taumafai i ala uma e mafai ona tatou faamalamalamaina ai se faafitauli o lo o faapea ona tupu. Ua manino la le faafitauli ua faaleagaina le siosiomaga ona o a tatou amio ma aga o faiga ma talitonuga. E le o se faafitauli nei, o le faafitauli mai lava i le gasologa o le ola o tagata. A o lea foi ua iloa le mafuaaga i le tulaga o le manatu o tagata e sili latou nai lo isi mea o le foafoaga. Ia, po ua manatu foi o isi mea uma o le foafoaga na faia ina ia manuia ai le tagata. E pei ua faatulaga faapena e le tagata le taatiaga o mea, ona manatu loa lea e faitalia ia, e pule saoloto foi ia i le ala e faaaoga ai le foafoaga ma mea uma, ina ia ola manuia ai lava ia. Lea la ua tatou vaai i le fua mai o ia tulaga faigata, aua ua ola soona fai ai loa ma le tagata, ia ma ua faaleagaina ai loa ma le foafoaga. O le mea la mautinoa, o le vaega lea o le talalelei o lo o faapea ona molimauina e le Tusi Paia, aua e molimau ai lava le Kenese e oo i le Faaaliga i le finagalo faaola o le Atua i mea uma na faapea ona ia faia. O le talitonuga foi la, o i ina e taoto ai le uiga o le faalauiloa pea, le faatumauina o le tatou galuega faale-Ekalesia, faakerisiano, faaletagata, o le faamalamalamaina ina ia iloa e tagata e i ai le mea faaletonu o lo o faapea ona tupu. Ia, ma tauivi ai loa, taumafai e saili ala e faaleleia ai lea tulaga ina ia faaatoatoaina le gasologa o le soifua ma le ola, tino, mafaufau ma le agaga. A o lea o le a avatu nai lau ia o le manatu e faapea ua tatau ona avea ma mataupu e i totonu o lauga a faifeau, ua tatau ona avea ma mataupu i totonu o aoaoga i totonu o aoga, aoga amata atu lava i le aoga tulaga lua e oo i luga i le Iunivesite. Ua tatau ona avea ma mataupu e faatulafonoina e le Malo i tulaga e tatau ai, ina ia taumafai lava i vala uma o le soifuaga e saili ala e foia ai lenei faafitauli. Seiloga lava e tupu le mea lena faatoa mafai ona tatou vaai ma molimauina ia se gasologa lelei ma le manuia o le soifua o nai o tatou tagata. Ia pei o le tulaga lea e tatau ai lava, tatau ai lava ona faalauiloa pea lenei mataupu ina ia nofo silafia tagata uma o si o tatou atunuu. Ia afai foi e aoga i le vaai mai a isi itu o le Pasefika ma le lalolagi, ia o le tatou lea molimau i le talalelei, ia mo le uiga atoa o le faaolataga a le Atua i mea uma e pei ona molimau i ai le Tusi Paia. E pei o se tala lea e faavaevae atu ai le uiga o le fesili muamua. Ma le faaaloalo tele. Faafetai mo le lagona ua faaalia. Ia, lea ua manino le ata o le vai i lau faafofoga Samoa i le taua o le faatalatalanoaina pea o lenei mataupu i so o se tafa o le ola, ina ia faapena ona malamalama le tagata i le tulaga o le siosiomaga i fuafuaga mamana a lo tatou Atua, aemaise o ana fuafuaga faaola ina ia, o Lona finagalo ina ia ola mea uma o le foafoaga atoa ma le tagata, ia, i le papai mai o lo tatou Alii. Ia, o le a faamuta i i le tatou faatalatalanoaga, ia tatou alo i nai faasilasilaga taua faapisinisi e tusa ai ma kamupani foi ma ua lagolago i le auina atu o lenei polokalame. Ma le faaaloalo lava. E toe faatalofa atu Samoa i le taliu mai o lau faafofogaaga, ia ua manino lava le taua o le lotea o lenei mataupu faatatau i le siosiomaga ma suiga ogaoga o le tau i le lio o suesuega o le Tusi Paia. Aua e pei lava ona folasia atu e le tootoo ua mavae, e ao ina laugaina lenei upu, o lenei mataupu, e ao foi ina faatalatalanoaina i talatalanoaga faale-Tusi Paia. Ia, lau Susuga Moleli, ia, o lea ua manino le faamoemoe, ae aumai ni faataitaiga mai le Tusi Paia, ia o ni talitonuga faamataupu silisili foi e aoga mo tagata ina ia faamalosia ai le taumafai e tetee atu i tulaga ua mafua ai ona suiga ogaoga o le tau. Faafetai mo le faafesili. Ia, ou te tali foi ma le agaga maualalo, aua ou te iloa o lo o nofo fale i aai o finagalo o le aufaitau Tusi Paia le tele o tusitusiga faale-Tusi Paia ma ona aoaoga e fesootai ma le mataupu lenei i aafiaga o le tau. O le mea muamua lava, a tatou vaavaai i le Tusi Paia, e amata le Tusi Paia i le foafoaga, ae faaiu foi le Tusi Paia i le foafoaga. E amata i upu nei, na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. A o lo o maua foi i le Faaaliga e 21, na ou vaai i le lagi fou ma le lalolagi fou. E amata ai le Tusi Paia, faaiu ai le Tusi Paia. E le i amata i le faaolataga le Tusi Paia. E ogatotonu le faaolataga, ae amata i le foafoaga. E molimoli mai ai se feau taua tele le foafoaga ma le siosiomaga i aoaoga faale-Tusi Paia, fua le amata ai, toe faaiu ai. E taua foi le finagalo o le Atua. A faapea e tulituli le fesili i le gagana, ia o lo o i ai upu i lo le Kenese, a o le upu ou te fia aumaia e auau i ai ni ou manatu ou te fiafia i ai, o lo o maua i le Kenese lea e 2. Na tuu e le Atua le tagata i faatoaga e galue ai. I le gagana lava ia i le Tusi Paia, gagana Eperu, o le upu lea galue e tutusa lelei ma le upu lea o le pologa. Ae tele lava ina faaaoga e failotu ma le aufailauga le mea lea o le tausimea, o tatou o le au tausimea. Lea la e faaaoga le isi mea lea o le leoleo, e galue ma leoleo, keep. Ae seasea ou faalogo o faaaoga le faaupuga lea, o tatou o auauna o le foafoaga, o tatou o pologa o le foafoaga. Pei e taumolimoli mai ai i le gagana a le Kenese, le tiute o le tagata e fai mea faalogo i le siosiomaga. Aua o le mea moni, e tatou te tua i le siosiomaga, ae mafai e le siosiomaga ona ola na o ia. E ese le taua Samoa ma lau faafofoga i le aoaoga a le Tusi Paia e faatatau i lo tatou va nonofo ma le siosiomaga, aua tatou te tua i ai. A tatou o foi i upu e pei ona i ai le pule na fai e tatou e foliga i le Atua, e le o se pule e soona fai ai, pe o le pule e sauaina ai le foafoaga, a o le pule e o faatasi ma foliga na faia i tatou e le Atua. O lona uiga, e fesootai ma le finagalo o le pule faale-Atua, tatou te pule alofa ai i mea ua faia e le Atua tatou te tua i ai. E pei o se tali puupuu lea lau Susuga i le Taitai e tau faamalamalama ai le gagana a le Tusi Paia aemaise le Tusi o Kenese o lo o faamanino mai ai le taua o le tagata ma ona tiute ma le foafoaga. Ma lou faaaloalo tele lava. Faafetai Molele mo le lagona ua lumamea. O lea ua matau atu, ua e faapupula le isi vala lea, tatou te tua i le foafoaga. O lona uiga, e tausi i tatou e le foafoaga. A o lea foi sa saunoa le susuga a Esera, tatou o tausimea. Lea la ua ata mai ai le tatou faia ma le foafoaga e fetausiai. Tausi e tatou le foafoaga, ia ae faapena foi ona tausi i tatou e le siosiomaga. Ia pe fia faaopoopo lau susuga Esera i le tatou mataupu. Faafetai tele mo le fesili taua. E talitonu lava se manatu ma se lagona, ua taoto i le agatonu le tele o finagalo faaalia ma tusitusiga o manatu foi a le toatele e faaalia i lenei mataupu i le fesootaiga o le Tusi Paia ma le siosiomaga po o suiga o le tau. Ae fia amata atu se lagona i le manatu faamataupu silisili lea, na faia e le Atua le foafoaga i Lona alofa tunoa. O le alofa tunoa o le Atua na Ia faia ai le foafoaga. O lona uiga, ia atagia i le foafoaga le alofa tunoa o le Atua. E mafai la ona faapea, ia atagia i le va nonofo ai o le tagata ma isi mea o le foafoaga. Ia puaina mai ai i le fesootaiga ma le faia lena, le alofa tunoa o le Atua. E fia faamauina la se manatu i le tala foi o le foafoaga e pei ona saunoa i ai le susuga ia Moleli. A tagai i le olaga o tagata Isaraelu i aso ia po o le Ancient Israelite Society, o lo o manino ai lava le tulaga fai faatoaga po o le agricultural o tagata i na ona po. O le olaga faafaifaatoaga lea o Isaraelu e iloga i totonu o le siosiomaga faaleaiga. O le siosiomaga faaleaiga e iloa ai e le tagata lona va ma isi mea o le foafoaga po o le siosiomaga. I le tala lona lua lea o le foafoaga lea e faamauina i le Kenese 2, na e manino ai lava le va fesootai o le tagata ma isi mea o le foafoaga. Fai mai na faia e le Atua le tagata mai le palapala ma le eleele. A o le gagana na e faaaoga i ina i le uluai gagana na tusia ai le feagaiga tuai, e tupuga mai le tagata ma le eleele i le upu e tasi, o le Adam ma le Adama. O lona uiga, o la e faaali mai ai se ata i le faia ma le va nonofo lelei ai o le tagata ma le eleele na tupuga mai ai le tagata. Ia, a o le vaaiga faaleaiga lea, o lo o e aumai ai se manatu mo i tatou, ia e ao ona tausia lelei e le tagata le siosiomaga, aua o le tagata e tupuga mai i le siosiomaga i totonu e pei ona fai atu i le tala a le Kenese. I totonu foi o le feagaiga fou i le tusi a Eperu, lea o lo o manino ai foi le faaaogaina e le tusitala le vaaiga faaleaiga lenea. Na e mau i le Eperu e 3, fai mai o Keriso, o le alo ia e pule i lona lava aiga, o lona aiga i tatou, pe afai tatou te taofi mau i le loto tele ma le mitamita i le faamoemoe. A o le upu na aiga o lo o tupuga mai le upu Eleni lea o le oikos. A o le vaaiga i le upu na e aofia ai le lalolagi atoa o le sami, o le ea, o le fanua, e aofia ai ma le tagata. O lona uiga e le tusiese le tagata mai isi mea o le foafoaga. A o se vaaiga faaleaiga lena o le tagata ma lona faia i le foafoaga, a mafai ona tofatu i loto ma agaga o tagata, ia ona tupu ai lea o le lagona e taua le tausi lelei o le siosiomaga ma taumafai e tineia mea e ono aafia ai suiga o le tau. Ia pei o se faaopoopo atu lena e faalautele ai le tatou mataupu. Malo faafetai. Ia, e manino lava ua lautele le tatou mataupu. Ma ua lagona foi le finagalo ua faaalia, e taua o le siosiomaga i le tagata, ia aemaise o foafoaga mamana a le Atua pei ona molimau ai le Tusi Paia. A o lea foi e matauina i le finagalo o lua susuga, le moomia o le faatalatalanoa i uiga loloto o Afioga Paia a le Atua, ia aemaise foi o le fauga o a tatou mataupu silisili ina ia ogatasi ma le tausiga o le faia ma le siosiomaga. Ia lau Susuga Taipisia, ia pe auai lou manatu i lea lagona ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai mo le faafesili lau Susuga i le Taitai, vaeane le faafofoga tapuai o Samoa. Ua manino lava i le faalogologo atu le faamoemoe o nei foi faatalatalanoaga i le tulaga o le o faataitaiga ia ma aoaoga e le gata o le Tusi Paia a o mataupu silisili ina ia faaauupegaina ai le Ekalesia ma i tatou uma ina ia teena ai ia faiga ma aga ua mafua ai lenei faafitauli o suiga ogaoga o le tau. O lea la ua taoto foi la le finagalo lea e amata i le foafoaga faaiu i le foafoaga, ia, ae mafai foi ona faapea se lagona e mai lava i le amataga e oo i le faaiuga mai le Kenese e oo i le faaaliga, O le valaau atoa o le faataatiaga o le uiga o le alofa tunoa o le Atua na faia ai mea uma lava ma faagasolo mai ai le gasologa faaumiumi lena, e le gata ina ua pau le tagata i le agasala, saili e ina ia toe faaleleia le va lea ma le Atua, a ua fiu e taumafai i taulaga ma isi mea, ua mafua ai ona toe finagalo alofa le Atua e saili mai, valaau ia le nuu lea e fai mo na nuu, ina ia osi feagaiga ina ia fai i latou ma aao o le Atua se i papai le gasologa o le lalolagi lea ua mataga i le agasala, se i saili se ala e mafai ai ona toe aumai i le faatasiga lea ma le Atua ina ia molimau i matagofie o le Atua. Peitai ua gotouga le faamoemoe o le Alii auā ua ola agasala foi le nuu ia. O le mafuaaga lea o le saili mai o le Atua e ala iā Iesu Keriso, liutino tagata se i faatino lava lona faamoemoe. A o le fesili, o fea le mea na fai ai? O le mea mautinoa e le i faia i luga i le opeopea i le vanimonimo po o se lagi. Leai, na fai i le eleele, i le siosiomaga, na fai i le lalolagi, le lalolagi na ia faia ma ia tauleleia i le amataga. O i ina lea e fai ai mea uma lava ia e finagalo ai le Atua, ina ia toe faaleleia mea uma na ia faia, ua faaleagaina talu le ola agasala o le tagata. O le uiga la o le manatu ia pei ona malie i saunoaga a le au uso, o i tonu lava, o le taotoga lava lea o le tatou valaauina faale-Ekalesia, faa-Kerisiano, faale-tagata faatuatua, ina ia tatou auai faatasi, tatou saili i mea o lo o i ai le Atua, o lo o lotolotoi ai le Atua ina ia faatino le galuega o le faaolataga i vaipanoa uma o le soifua ma le ola. O le mea moni lava ma le mautinoa, ua fail le tagata. O lea lava e oo mai i le aso, o lea lava tatou te fail i mea uma, o lea tatou te le o faia ia le finagalo lea o le Atua. A o la e taoto manino i le Tusi Paia ma lana mau, e le o faasaga i se isi mea, e faasaga tasi mai lava ia tatou. O le a le ala e mafai ai ona tatou faatino le finagalo faaola lea o le Atua i le va feagai ai ma isi, aemaise o le va feagai ma le siosiomaga. Na ona ou toe solomuli lava i tua i le tala o le foafoaga ma fai sina tala i le faia e le Atua o le o mea uma mai le amataga, le malamalama faasolo mai ai i le vanimonimo, le tuueseeseina o vai i luga ma vai i lalo, ia ma faia le vanimonimo. O le amataga, i le aso muamua, na tau lelei, a ua silasila atu le Atua ua lelei. Oo i le aso lona lua, lea ua faia le vanimonimo, ae leai se mea o taua ai. E le o silasila atu le Atua ua lelei. Ae faatoa tau i le aso lona tolu, ina ua uma ona tuueseese le vai ma le eleele matutu, ona foliga mai lea i se vaai faale-mataupu silisili, o le finagalo o le tusitala lea, ina ia manino le mea moni lea, o le lagi, po o le vanimonimo, o le sami ma le eleele, o le atoaga lea o le foafoaga a le Atua e moomia ona faapea ona faatauaina. Ia ma o i ina foi e taoto ai, ia ona sau lava lea i isi aso ua tau lelei, lelei, ua matua, seia oo lava i le faaiuga. O le faaiuga foi, ina ua uma ona fai le tagata, e le o avea le matua lelei lena i le tagata. Leai, o la e ave i mea uma lava na faia e le Atua. Ua silasila atu le Atua i mea uma na ia faia, ua matua lelei. Lea la e malie saunoaga a tama nei, o lo o faasino i mea uma lava na faia, o manu atoa ma mea ola, o laau, i'a o le sami ma le tagata. Lea ua silasila i ai le Atua, ua matua lelei. E foliga mai ai i lou lea talitonuga i se faamoemoe tulituli aupu, o le matua lelei lea o le fuafuaga a le Atua e moomia ona toe faafoi i ai ia le mea uma i le finagalo o le Atua. O lea la e alu lava lou mafaufau i le mau lea i le tusi lea o Kolose e molimau ai le aposetolo i le silisili ese o Iesu Keriso, o lo o molimau o Ia lava o le Atua, o Ia na faia mea uma, na faia foi mo Ia. Ia ma faatulaga mai ai lava ia le gasologa lena o lana development seia oo i le fuaiupu lena 19, 20, na e fai mai ai, ua faaleleia foi e le Atua mea uma i le lagi ma le lalolagi i le toto o Lona satauro. E ese le malosi o lena mau ina ia toe faasino ai tatou i le mea tonu e tatau ona i ai mea uma. E tatau ona lelei mea uma i le lagi ma le lalolagi, le mea o lo o faapea ona finagalo le Atua e soifua ma ola ai ma saili e fai le viiga o le Atua i vaipanoa uma e ola ai tagata. Ia a tuu mai lea e tumu le Tusi Paia i faataitaiga. O le mataupu silisili foi, e leai lava se isi ona faasinoga, e saili lava i le mea e tusa ma le finagalo o le Atua i Lana faaolataga mo mea uma ua faapea ona ia faia talu le amataga. Ia pei o se tau fesoasoani atu lena i le matou talanoaga e tali atu i lenei fesili taua. Faafetai i lau Susuga i le Taitai mo le avanoa. Faamalo le faasoa i lau susuga i le faiaoga. O lea ua vavala mai, ia e tuuaia lava le tagata i tulaga o ogaoga o le tau, aemaise o le faatamaiaina o le siosiomaga. A o lea foi ua manino, o le tagata lava e ao ina ia tausia le siosiomaga ina ia faatumauina le lelei, e pei ona finagalo ai lo tatou Atua. Ia, e i ai le lagona o le a vavae i i foe o le tatou polokalame ia mo nai faasalalauga faapisinisi. Faatalofa atu Samoa, toe taliu mai o lau faafofogaaga i lenei itula o le aso. E i ai le lagona o le a faaiu le faatalatalanoaga i se tasi o fesili. Aua pei ona taua e susuga i faiaoga nei, e i ai lava i latou e ese foi o latou lagona i le faafitauli i suiga ogaoga o le tau. Ua manatu nisi e le moi lea faafitauli, a ua manatu foi nisi ua ui le mai o le faafitauli ma e le mafai ona toe foia. Ia, o lea e avatu ai le avanoa i susuga i faiaoga nei e faaali foi ni o latou lagona i lea mataupu. Ia lau susuga Taipisia, ia, amata maia lau susuga i le faiaoga. Faafetai lau Susuga i le Taitai mo le avanoa. Ua manino le faamoemoe o le faatalatalanoaga i le tulaga o le faafitauli ua tupu, aemaise o le ala e tatau ai ona faatumauina le faalauiloaina o lenei lava faafitauli ina ia nofo silafia le le gata o Samoa a o le lalolagi atoa. O lea foi ua saili le Tusi Paia i aoaoga a le Tusi Paia ma le Mataupu Silisili ina ia mafai ona faaauupegaina ai lea faamoemoe lelei o le tatou saili i ala e faaleleia ai, e toe faaleleia ai mea uma, ia ma aumai i le taotoga e tusa ma le finagalo o le Atua. Ia, a o lea la ua i ai le fesili faapea po o le mea ea ua ui le mai, ia, o le mea lena e iloa ai ua o eseese ma le Tusi Paia, leaga o le Tusi Paia e leai se ui o se mai. O le faamoemoe o le Atua e faaola le mai. Ia o le mafuaaga tonu lava lea o mea uma. Na saili mai lava le Atua ina ia faaola le lalolagi ma mea uma, ia lea foi e tuuaina ai Iesu Keriso ma le ala na faapea ona ui mai ai, e ui mai Iesu na afio mai mo e mama'i, ae le o i latou e faaali le fia popoto ma fai mai ua ui le ma'i ma le toe aoga le mea, ua siliga taliseu le faamoemoe o le lalolagi. E leai. O lo o taoto le faamoemoe, aisea? Leaga o lo o soifua le Atua o ananafi, o nei ma taeao e oo i le faavavau. O le taotoga foi la lena o le faamoemoe o mea uma, e oo lava i le tulaga lea i le faafitauli lenei. O lona uiga, o lo o, o lo o faumasaloi mea ua faatamaoaigaina ai e le Atua le soifua o le, e le gata o Samoa a o le lalolagi i ala e mafai ona tatou toe saili ai ina ia faaleleia le vafeagai lea, le vafeagai le tafatolu o le ola lea ou te fiafia lava e refer i ai, o le va ma le Atua, va ma isi tagata, va ma mea uma o le foafoaga, e inclusive ia le point lona tolu lena, a o ogatotonu ai Keriso. O lona uiga, o le tatou faamoemoe lea e mafai ai ona tatou talitonu, leai, e le i ui le mai, e le i uma le faamoemoe. Ae tasi lava mea manaia foi le tatou nofo manino i ai, e le 2000 tausaga pe 4000 pe 5000 tausaga, ia pe even 100,000, e leai tausaga le matua o le lalolagi. O le lalolagi e tusa ma suesuega a le aupopoto e piliona ma piliona tausaga le matua. Ou te le iloa la po o fea le mea lea e oso mai ai le ituaiga mafaufauga toilalo lea e manatu ua ui le mai ma ua le aoga mea ma faapea ona faaleagaina. Leai. E leai se mea faapena o aliali mai i le Tusi Paia. E taoto lava le faamoemoe o le Atua. Le mafai, leaga e amata iu i le Atua mea uma. Ia pei o i e taoto ai se lagona i le tulaga lea e tusa ma le faafesili, e fesootai uma mea e ui lava i le matuia o nei mea e tutupu ona o le tatou faatamala, a o la lava o lo o faapea ona i ai le faamoemoe i le Atua mo le faaleleia ma le faamatagofieina ia o le o mea tatou te nonofo ma aumau ai ma atiae ai ma vivii ai ma auauna i le Atua i aso uma o lo tatou ola. Ia ma le faaaloalo i lau Susuga i le Taitai, faafetai mo le avanoa. Faafetai. Ia lea ua vala mai, e le i ui le mai. O lo o faapena ona i ai pea le faamoemoe ola o le Atua ia ma le siosiomaga, ia aemaise o lana foafoaga. Ia lau Susuga Esera, o le a sou lagona i le mataupu ua folasia? Ia faafetai. Manatu e au foi se taofi i le finagalo faaalia a le Susuga i le Tama ia Leilua. E le faigofie lava le fesili ua tuuina mai po ua siliga taliiseu se taumafaiga a le tagata ina ia mafai ona toe faafoi le lalolagi i le suiga lelei sa i ai. E talitonu, e sili ai ona tagai le tagata i le manatu lea e taumafai pea ina ia puipuia i lo le taumafai e manatu e toe faafoi le lalolagi i tua i le tulaga lelei na i ai. Aua o le mea moni lava, o lo o tupu pea ia faafitauli, o lo o i ai lava suiga o le tau. O lona uiga o lo o faasolo lava ina tele ia mea e tutupu e faatamaia ai pea le siosiomaga. O le fesili taua la mo au, po o le manatu taua, o le a se tali atu a le tagata i suiga o le tau? E fia amata atu la se tali mai lo tatou lotoifale faa-Samoa. A o le i oo mai ia misionare i totonu o le tatou atunuu, sa iloga lava le sootaga vavalalata o le tagata ma le siosiomaga i le ola tapuai o tagata. Fai mai sa a oo ina sauni se faiva i tai, ia i ai lava tapuaiga e faia. Po o le alu i uta ia e tau faanoinoi se taina i lalo o se laau ma uta i le siosiomaga. E le o se manatu e toe faafoi i tatou i tapuaiga ia na i ai muamua Samoa. Ae o se lagona ina ia aoaoina i tatou mai le tulaga taofiofi mamau sa i ai o tatou tagata i ia ona po. E taofiofi mamau e aua le soona faaaoga mea o le fuafuaga. Tatou te tua lava i le fuafuaga ma isi mea o le siosiomaga, a ia o tatou iloa ona taofiofi mamau. O le olaga taofiofi mamau lea o le tagata, lea foi o lo o manino i le Tusi Paia i le tala o le fuafuaga, ina ua uma ona faia e le Atua le fuafuaga ma tuu i ai le tagata, lea na ia fetalai ai o mea uma o lo o i totonu o le faatoaga o Etena, ia e faaaoga. Ae tasi lava, tasi lava le laau e aua ne i tago i ai le uluai ugaalii. Na o lo o aumai ai la se lagona faamataupu silisili i le finagalo o le Atua, ia taofiofi mamau pea. Taofiofi mamau pea le tagata i le soona faaaogaina o isi mea o le siosiomaga. Na foi e manino i le malaga a Isaraelu, ina ua fia ai le nuu i le toafa, ia na tagisa i le Atua mo foai mai e le Atua le manai mai le lagi. A o aiaiga foi o le faaaogaina o le manaina, ia e le soona faaaoga. E ao mai mea e tatau ma le aso. A oo foi i le Sapati, ia e ao i le aso o lumanai ia mea, ia le manai, ina ia mafai ona faaaogaina i aso na e lua. O lo o lava e manino ai le tulaga lea, ia iloa e le tagata ona fuafua le faaaoga. Ia ona, ae aisea e taua ai le tulaga lea? Ia tatou te tagai lava i le soifua lelei ma le ola lelei, ia aemaise ai ia tatou manatu alofa i lo tatou lumanai fai mai. Aua a valetuulima lo tatou faaaogaina o le siosiomaga ma mea o le foafoaga i le aso lenei, nei ona po, ia talofa i le lumanai ia ma le tulaga o le a oo i ai. E pei o se toe faaopoopo atu lea i le mataupu ua folasia ma le agaga faaaloalo. Faafetai Esera mo le lagona foi ua faaalia. Ia lea ua manino le ata o le pei ona finagalo faaalia le finagalo o le susuga a Taipisia, ia ua faapena ona manino le matafaioi a le tagata. A o lea foi ua saunoa le susuga a Esera i poloaiga a le Atua, ia e faatonutonu folau ai le matafaioi lea. Ia lau susuga Moleli, ia, se i fai sau saunoaga e tusa ai ma le faamoemoe o lenei aso. Faafetai mo le faafesili. Manaia ia o lau faalogologo i le faatalatalanoaga ma finagalo ua faaalia e malamalama atu ai foi i le tele o isi vaega e le i au i ai lota iloa. Ae o le fesili e pei ona aumai, ou te lagolagoina ia finagalo o susuga i faiaoga nei i le mea lea o le ui o le mai. Ae ou te manatu, o le fesili e faavae mai i suiga o le tau ma manatu o tagata, ailoga e mafai ona toe fofo? Ailoga e mafai ona toe faamalulu le ea ua vevela? Ailoga e mafai ona toe alu i lalo le suasami ua siitia? Pei o fesili na o lea ou te iloa e mafua ai le fesili lea ua fesili mai ai. Ia, e i ai foi lona taua i mea e tutupu leaga e feoloolo atunuu o le Pasefika e le tele ni fale gaosi mea i mo kasa oona, vaeatu le faafofoga. A o atunuu tetele, ia, o le tele lava o le production o le tele foi lena o le aafia o le... A o le tele foi lena o tupe maua i mea tau economy. Ia, e pei o le uiga lea o lou manatu i ai, o lea e tau fetuunai le taua o le fesili. A o lou manatu i ai lau Susuga i le Taitai e faaopoopo i tali matagofie ua... O se... e amata atu lava i le tagata e toatasi. Le contribution a le tagata e toatasi. Atonu e le toe faafoia ai le lalolagi i le mea sa i ai, ae fesoasoani e faaitiitia ai le faafitauli. E tatou te galulue faatasi ma le Malo ma Faalapotopotoga tele, ae amata atu i le tagata e toatasi ma lana contribution e afua mai lona talitonuga ua atoatoa le galuega a le tagata o faasino mai le Tusi Paia, aemaise ai atunuu kerisiano e i ai le atunuu o Samoa ua malamalama i le Tusi Paia. E fia faaiu lava lau tala lau Susuga i le Taitai i le gagana a le Kenese e auau ai ou manatu. Lea ua taua e Susuga ia Taipisia le gagana a le Kenese na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga, o lo o taatele ai le veape lea, le upu galue lea o le tuueseese o luga ma lalo, o le vai ma le eleele matutu, o le vanimonimo ma le lalolagi. E amata mai lava i le fuaiupu muamua e tau i le faaiuga o le fuaiupu o le mataupu muamua. A o le upu lea o le tuueseese, e fanau mai le upu foi lea o le faapaiaina, to set apart. O lou la manatu, na amata lava le lalolagi ma le foafoaga a le Atua i le faailoa mai e le tagata faitau, o le Atua paia, o le Atua e pele ia te ia le siosiomaga. E faapefea ona ou iloa? E iloa i le gagana a le Kenese o lo o manino ai. E le o ni ou manatu, o upu lava o lo o faavae mai i le vaavaai atu ma le faamataupu silisili, Samoa ma lau faafofoga, e pele i le Atua le foafoaga na Ia faia i le amataga, ma e le aveesea foi. Afai e pele ma paia i le Atua, e tatau foi ona tatou galulue i ai. E le o ui le mai, o le tagata e toatasi e amata atu ai, o lana galuega e fai, ina ua agai i uta pe agai i tai, po o fea lava, ia iloa, o ia o le auauna a le Atua, o ia o le pologa o le siosiomaga, e le faia sona loto, a ia faia le finagalo o le Atua na faia le foafoaga ma tatou uma. Ia pei o sau tali lea ma le agaga faaaloalo i lau Susuga i le Taitai e faaopoopo i finagalo ua faaalia. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Faafetai lau Susuga i le Faiaoga. Ia, e i ai le lagona Samoa o le taualuga lea o le tatou polokalame, aemaise le faatalatalanoaga ma susuga i faiaoga nei. E taua le faatalatalanoaina pea o lenei mataupu, i aafiaga tuga o le siosiomaga, ia lea ua manino i finagalo o susuga i faiaoga, e taua. Aisea? Leaga e faigata e paia le siosiomaga a le Atua. Finagalo le Atua ina ia faatumauina lana siosiomaga i lona matagofie, faatasi ai ma le tagata, aua e paia lo tatou Atua. E taua ua ui le mai, ia lea ua manino foi, e le i ui le mai, o lo o i ai pea le faamoemoe ola i le Atua. Pau lava o lea pei ona finagalo susuga i faiaoga nei, e aoga le tausi o la tatou matafaioi. O lau matafaioi ma lau foi fesoasoani atu, ia, e fesoasoani i le faafitauli ua faapena ona aafia ai lo tatou atunuu, aafia ai le Pasefika, aafia ai le lalolagi atoa. Ia, o le faatalatalanoaina lea o lenei mataupu, ae o le a tatou vavae foe i le pese ua saunia e le aufaipese faapitoa a le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ia faafetai Samoa i lau faafofoga maimoa mai i lenei aso, aemaise o lenei polokalame, ia aemaise o le faasoa a susuga i faiaoga nei. A fia faatalatalanoaina atili lenei mataupu, sau i lau aoga Tusi Paia. O lo o i ai susuga i faiaoga nei, ia ma le mafai ona faatalatalanoa atili ai mataupu ua faapena ona aafia ai lo tatou lotoifale, aemaise o le soifuaga o tatou ola ma outou soifua ai. O lenei polokalame, e fia momoli le faafetai i nai kamupani ua faapena ona lagolagosua ina ia mafai ona auina atu. E i ai le EFKS TV, o le TV a lou aiga, ia faapea foi le Matagaluega o Galuega Tetele ma Felauaiga a le Malo. Ia e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele i le Minisita ma lona auvaa le lagolago mai i lenei polokalame. Ia, ae toe tulitatao mai tatou polokalame i le vaiaso fou, faaauauina ai pea le talanoaina o lenei mataupu o le Tusi Paia ia ma le lalolagi o lo o ofia i faafitauli. Ma le faaaloalo lava, faafetai.